Hi everyone! I've been practicing my Spanish and I think you're going to be really proud of me. Hola! ¿Cómo has estado? Hola Emily, todo bien, gracias. ¿Y tú? Me da mucho gusto decirte que ayer tomé mi examen de español y fue pan comido. Oh, qué bien, felicidades. Tenemos que celebrar. ¿Qué planes tienes para este fin de semana? Ven a mi casa y haremos una parrillada. Es una gran idea. Tu barbacoa es tan deliciosa que me hace agua a la boca. Genial, nos vemos entonces. Gracias. Nos vemos. Hola amigos, ¿notaron algo extraño en esa conversación? Emily usó muchas expresiones avanzadas en español, pero nos fue difícil entenderla. Por el otro lado, yo no utilicé palabras ni expresiones avanzadas, pero sonaba totalmente natural y fluido. Eso se debe a que Emily estaba usando los conocimientos y hábitos que tiene de su primer idioma al inglés y aplicándolos al español, lo que nos hizo difícil entender lo que dijo. Veamos un ejemplo. Y fue pan comido. Emily usa la pronunciación de las vocales en inglés americano en estas palabras y dice las oraciones con el patrón de estrés que usa en inglés, lo que es diferente al patrón de estrés del español. Emily dice comido, pero en español es comido. Ayer tomé mi examen de español y fue pan comido. ¿Ves cuánto mejor sonaba eso? Así que ahora puedes entender claramente cómo suena cuando no pronuncia bien el inglés. Y si todavía no está convencido, escuche esto. Hay estudios que muestran que cuando las personas escuchan a alguien hablar un idioma de manera que les resulta difícil entender, inconscientemente asumen que esa persona es menos creíble y confiable. Entonces, la conclusión es que si realmente quieres aprender a hablar inglés, debes aprender a pronunciarlo bien. But don't worry, because you can learn to have perfect pronunciation. So, during the next few weeks, we're going to post some videos specifically for you, Spanish speakers, about common pronunciation mistakes in English that Spanish speakers make and exactly how to correct them. So be sure to subscribe so that you don't miss out on these great videos specifically for Spanish speakers. See you soon!